Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahil sahil, sahil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'du, qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat pengunjung dakwah, man ijtama'a huna fi hadzal makan, banbandum rahimakumullah. Al-Muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugét donya, juga Allah ka neupeugét manusia tukang peuhabéh ateueh donya. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh talangkah keunoe ulôn tuan kalon hana meusidroe pih nyang meuninggai bak taduek nyoe. Jadi mudah-mudahan umu tanyoe selalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Sebab salah saboh peurtanyaan nyang geutanyong uroe akhirat singoh, "Umurmu kau habiskan ke mana?" Jadi, umu tanyoe nyang neubri lé Allah, neupeuriksa, kon pri. Nyang neupike pri. Nah, jadi makanya, mari bandum tanyoe tameulakée bak Allah, umu tanyoe ubé-bé ék damé. Hana peureulée panyang that. Nah, mang kiban cara? Makanya neumeulakée bak Allah adak jeuet umu tanyoe bék tuboh. Bék sampai umu nyang neubri lé Allah meurôh-rôh abéh lagée abéh éh lam ujeuen. Meumupu cap that. Nyang na urosan lam donya, bu sikai, ié sikai, ngop jantong gadôh akai. Nyang lagée-lagée nyan lagu udeb, adak meuhana udeb geuyue, hana keumak mantong. Makanya tameulakée bak Allah adak jeuet bék teuboh. Meuteue. Lheueh-lheueh neuseumayang Maghrib, lheueh-lheueh jaroe. Neumeulakée bak Allah. Kiban cara neulakée? Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beulôn tumeung seumbahyang Isya. Ka jeuet nyan. Meurumpok seumayang Isya, neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beulôn tumeung seumbahyang tahajud. Neumeulakée bak Allah, beuék neubeudôh poh 3 malam seumayang tahajud. Sebagaimana tameujaga tapreh bola, ék tabeudôh. Upasai tahajud hana jaga. Nah, lakée bak Allah teungoh-teungoh malam. Nah, manusia laloe dum teungoh malam, ladôm HP dum. Tapi dia tamah HP ngon Allah. Tameulakée bak Allah. Nah, beuék neubeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Lheueh neuseumayang tahajud, neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu-ék lôn beudôh suboh teungoh beungoh. Jak peungon Teungku Imum. Bèk sidroe. Peue laén na dua ngon lôn. Sabab bak beudôh suboh meupo-po sinyak ék beudôh. Nyang keu jih neukalon, watèe keuneuk-keuneuk beungoh, gadôh silop, gadôh caleng, ha? Gadôh péng, gadôh manok, gadôh iték. Karab beungoh. Karab beungoh, tareumbak deungon. Maka tameulakèe bak Allah, ék neubeudôh suboh. Lheueh suboh neulakèe lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumudah raseuki lôn, ya Allah. Peue meunan lakèe? Karena lheueh suboh na mita raseuki. Raseuki jih peunteng. Udép lam donya beuna dua cot, pruet teubeutroe, ibadah beuna. Meunyoe na meunan sagai argoe, udép geutanyoe di dalam donya. Meunan cit teuma ureueng droe watèe tawoe nanggroe ka baka. Pruet jih beujatueng. Akhirnya geubak pruet, lakèe bak Allah. Karena geutanyoe mak urosan lakèe. Urosan bi Allah, geubri jeuet hana geubri hana masalah. Jadi Allah paling seunang geuh kepada kaum mantong nyang tem lakèe. Nyang keu jeuet Nabi, ubena nabi-nabi dan rasul-rasul cukup gèt hubungan ngon Allah. Karena ban-bandum nabi geumeulakèe bak Allah. Nabi-nabi geumaté. Nabi peue nyang geuyue lé Allah geukeureuja, nyang geukam geutinggai. Nyang keu jeuet nabi-nabi hana peunghalang Allah. Karena udép nyoe nyang jeuet keu peunghalang Allah maksiet batén. Dua, lam jiwa tanyoe na sombong. Nyan Allah hana geuseunang keupada ureueng sombong. Karena peunyakét sombong nyan milék Allah. Lam kitab Asmaul Husna, Allah Al-Mutakabbiru, Aku Maha Sombong. Nyang jeuet sombong Allah, geutanyoe han jeuet. Al-Qahiru, Lôn Maha Gagah. Nyang hak gagah Allah, geutanyoe hana, geutanyoe kon nunu. Nyang keu jeuet tameulakèe bak Allah, beutathèe droe teuh. Dalil, beutakatawi droe teuh hina, mula phon jadi baki nyang hanyé Tuhan neupeuna. Ihda wa idalla, nyang bri peutunyok, nyang peusesat bak hadarat Po tanyoe. Hana hebat tanyoe. Nyang keu jeuet adak jeuet, maksiet batén boh. Toh maksiet batén, brôk akai, sombong, ujub, sum'ah, ria, uék, nyan ata-ata nyan mandum, nyan peunyakét nyan. Walaupun keudroe hana tateupeue, meukeusud sidroe ureueng sombong. Nyan droe hana tateupeue sombong. Igob kaluwa. Keucacak glak gapa nyan, sombong that ulôn. Nah, nyang meunan peunyakét-peunyakét nyan keuh nyan. Mangat geusayang lé Allah. Nah, nyang keu jeuet Imam Ghazali pernah neupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin. Maksiet batén mak 10 macam. Nah, meunyoe na nyan 10 lam jiwa tanyoe, udép tanyoe sabe-sabe hana man. Teuma ka sidroe, jeuet neuteutek keudroe nama lam kitab Ihya Ulumuddin. Kitab tasawuf karangan Imam Ghazali. Nyan 10 macam maksiet batén. Ha, teuma ka sidroe, siji deungoe sigoe lukon mak ata geukarang lé ureueng jameun. Ha, ka beureubeutôi syair. Ha, ci deungoe buet. Ka sidroe. Maksiet batén na 10 beutaturi. Lam Arba'in meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dumukallaf jipeujiôh sagai-sagai bék jibita ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, Syarhul Kalam leukat marit dan faidah dan manfaat nyang na meugrit. Keulhèe ghadab, yakni beungèh até gata. Keupeuet hasut, dengki kueh peurangai gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh, gaséh keu donya beutaingat. Nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukabu gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, hang tan laén lagèe gata dalam nanggroe. Siploh ria, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 macam. Nyang keujeuet meunyoe nyan hana, udép tanyoe cukup aman. Meusikrek silop dah keudroe. Tapi uroe nyoe amak silop Teungku Imum jiwa. Teungku Imum geuteubiet bak khauri ka gadôh silop. Hana ituri teubai-teubai khauri. Ada meudeh silop Teungku Imum kobek laju, tapi jiwa. Uroe nyoe mak caleng-caleng meuseujid jiwa. Rata meuseujid gadôh caleng. Nyang keujeuet rata meuseujid uroe nyoe ka geupasang kamera. Geupasang CCTV, ho jiwa. Hai caleng meuseujid jiwa. Uroe nyoe mak meunyoe hana meuseujid peurumoh di jiwa. Meunyoe peurumoh teupat. Mak meunyoe peurumoh lagèe lapiper nyan lom ka jiwa. Ada meunyoe cu peujok pulang, cok pulang atra, hana kutuho wa. Nyang peureulèe tapeugah peue? Gara-gara mak syiek batén. Nyang keujeuet meunyoe gampông-gampông na mak syiek gampông, mak syiek batén, gampông nyan hana aman. Gampông nyan sabe-sabe ka sawa. Peumimpin barang ka sawa jiduek, tapi teutap ka sawa. Cuntoh mantong, lam saboh gampông na sidroe ureueng brôk akai. Nyan sabe-sabe ka sawa. Asai na gobnyan cit ka meuheu ujong. Tapeugöt rapat lam asah keuci-keuci lagèe poh. Lam gampông mupakè brôk akai. Lam gampông na ureueng ba fitnah. Nyan di gampông nyan hana aman. Lam gampông nyan na pu'èh, nyan pih hana göt. Teuma pakon gampông nyoe göt that, aman that. Nyaman geude takalon. Ha, lôn tuan yakin, hakul yakin, khususnya Kota Madya Jakarta Tariang, jroh-jroh that di dalam. Tangkira lagèe nyoe bantu masa donya, ho nyang tajak maté, ulôn tuan rasa. Engkeu ilao, iteungoh keudroe saboh-saboh lam lamong. Meuhèk teuka. Nyang penting hubungan ngon Allah göt. Rezeki geutanggong lé Allah. Hana peue hèk teuh. Bèk gabuk ngon péng BLT, bèk gabuk ngon péng bansos. Imanok keumarom itu aneuk amat. 20 neuk. Hana cèh saboh tinggai di Purungga. Ibeudôh beungoh hana kantô jih. Ikeumireuh hana geuboh akai, geuboh api ngon keumireuh. Watèe jikeumireuh, kuata meurumpok lam broh. Mumut, mumut ipajoh. Peue meurumpok lam broh, ulak mulèe, ulak mulèe ipajoh. Tapi dia ka thoi. Takubah droe tasi uroe mameugam. Hana ngon tabloe si. Tasi bak mulod Nabi. Nyan peue rezeki ka geutanggong lé Allah. Mak, mi ong. Na mi ong na? Hai mak, mi ong, meunyoe takalon seucara lahé ngon ulèe nyoe. Hai teumé pajoh tu. Pakon? Ineuk bloe hana péng. Ineuk keumawé hana mak. Meunyoe ngon ulèe tanyoe, mi ong hai teumé pajoh kot. Tapi mak eungkot bangang nyang ka neuteut cukup göt, Neupeugah buet hangèe keu suami neuh, awai jih pajoh ngon suami neuh pajoh. Meunyoe meunan pun, raseuki ka geutanggong lé Allah. Idong itam, lam batée itam, lam pruet rumoh itam, lam laôt itam, hana duek. Nyang na peugah duek manusia. Sabe-sabe duek. Nyang keuh jeuet teujadi korupsi di mana-mana, nyan teupeue buet, buet manusia. Ileumèe han béh pajoh ilée-ilée, singoh tapike laén. Meunyoe meunan peue makhluk nyang keuh jeuet mari ban bandum tanyoe, udeb tanyoe nyoe peugöt hubungan ngon Allah. Nyoe peugöt hubungan ngon Allah, nyan raseuki troh keudroe. Karena raseuki nyoe hana mungken lé jih. Teupeue lé that hana beureukat. Nah, meusti geupeugah lé Allah. Lagèe geupeugah lé Nabi Allah Isa, noh. Lam gunong tinggai ngon mak Siti Maryam. Nyan geubuka puasa ngon ôn kayèe nyang na lam uteuen. Geujép ié, ié lam gunong. Tapi sabe-sabe geuibadat. Hantom pernah tinggai seumayang. Nyan peue nyang keuh jeuet bandum tanyoe mak beureukat peunteng that. Bak siuroe tanyong Muhammad, bak malaikat Jibrail, "Wahai Jibrail, coba neupeugah, pajan keuh Allah geulheueh donya?" Bak saboh uroe mak Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue na Muhammad, pajan donya nyoe geuyue leumpok lé Allah?" Geutanyong Jibril, "Geulheueh donya cit hana trép lé. Cit ka hampér umur donya, siplôh gohlom treun keunoe u bumoe, dilikot lôn geulheueh donya." Kheun Jibril, "Muhammad, donya nyoe hana trép lé, hai. Siplôh gohlom lôn treun lam donya, langsong kiamat donya. Sikiwi aneuk jaroe tu, mandum ka treun. Lôn treun nyang phon, lôn cok beureukat. Laôt darat bandum seumua, beureukat rezeki, beureukat umu, lôn cok laju bak manusia." Phon mak geutreun Jibril geupinah beureukat. Laôt darat bandum seumua. I laôt mak cukup jai rezeki. I darat beuleubeh rezeki. Tapi manusia nyang cok rezeki nyang geubri lé Allah lam laôt, beu-o that seumayang. I darat pih that-that beu-o ureueng. Ureueng seumayang, ureueng thot-thot. Akhé masa gadôh dua, soh meulasah rata sagoe. Nyang na ramé ureueng cit dua boh teumpat, jamu madat ngon geulanggang tajaweueb. Nyan sabe-sabe na ureueng. Geupèn lé peurumoh, rumoh. "Ayah, peue pat nyoe? Hana neuwoe-woe jeuem ka poh 3, peue hana tinggai lé rumoh peue? Pat gadôh? Ilôn bak keudè jih, keudè gob lôn keumiet. Hai peue hana neuwoe-woe, peue ka ilèe, aneuk-aneuk rumoh ka jitoh nyan. Hana tinggai lé keu aneuk peue? Pat nyoe?" Lôn bak keudè Ali Udeueng, keudè gob lôn raheueng. Sangat ék, raheueng ék. Ipeuraheueng lé jén, maka geupinah beureukat lé Allah. Tangkira Allah neuboh akai nibak bak kayèe, han jibi peuet boh, han jibi koh bak nibak peureudèe. Geubri rezeki lé Allah bak bak kayèe dum. Tiep uroe tapajoh boh kayèe. Rab tiep uroe mak tajép ié muda. Ha, taikab ngon silang lom. Ha? Nyang meunyoe buleuen puasa, tunggu hase bara muda. Meuhai muda ngon uriek. Tangkira Allah neuboh akai nibak eungkôt, mawa di rumoh, payah pih asam beungoh ngon seupôt. Meunyoe geuboh akai bak eungkôt mak meutuwah, nyan droeneuh tiep-tiep uroe payah pajoh bu ngon asam. Tiep uroe asam pliek i rumoh. Ah, watèe geuwoe suami neupeue hana laén peue, hai hana neupeue. Watèe neuwoe that-that neupeue, peue tateupeue pih. Nyan peue mak meutuwah? Ah, kalau payah tapih asam keureumeung. Ah, tangkira Allah neuboh akai nibak leumo, uroe mak meugang nyang mat-mat parang jipok lé leumo. Meunyoe geuboh akai bak leumo mak, teungku-teungku ibu meuteugong. Ya mak-mak barang teugong neukoh teungku kaji, pok gui mu, lambong gui mu. Nyan peue mak meutuah, rezeki ka geuatô lé Allah. Tapi manusia, rezeki Allah ipajoh, ibadat boh. Nyan keuh jih mak meutuah, mari nyoe ban bandum, bèk tuwoe-tuwoe tasyukur kepada Allah, mangat beugisa rahmat lom. Peudong seumbahyang kon keu bimbang peutimang meuga. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba, limong boh watèe meuteuntèe dalam siuroe, sibeurang kasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurang kasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang, wajéb tariwang, barang kajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, meulingkan lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Nyang keuh jih mak meutuah, geutanyoe ban bandum wajéb tasyukur keupada Allah, paleng kureueng siuroe simalam limong goe. Seumayang limong ubak neukeubah, rezeki mudah, tajak mita. Rezeki mak geupeudah lé Allah. Nyang peunteng beuna taseumayang. I rumoh beuna seumayang, i meulasah beuna seumayang, i meuseujid na seumayang. Aneuk miet seumayang, ureueng chik seumayang, ureueng inong seumayang, ureueng agam seumayang, sineuk bintang seumayang, dua neuk bintang seumayang, lhèe neuk bintang seumayang, hana bintang meusineuk seumayang. Nyan barô geusayang lé Allah. Kan kira lagèe nyan mak meutuah, mublang hana payah tajak. Hana hék teuh. "La in syakartum la azidannakum." Neupeugah lé Allah, "Kan kira gata ban bandum tasyukur di ateueh nikmat Lôn, nikmat Lôn nyang ka Lôn bri keu gata hana Lôn cok pulang, laén Lôn tamah lom." Meutalakèe tan. Nyan kalon mak geubri ujeuen lé Allah. Ujeuen cukôp peureulèe. I blang peureulèe ujeuen. Ha, bak kayèe peureulèe ujeuen. Geutanyoe peureulèe keu ujeuen. Meunyoe meunan peue mak meutuah, ban bandum nyoe gaséh sayang Allah. Rahmat geubri lé Allah. Nyang keuh jeuet mangat beugisa beureukat keulayi. Nyang peurtama mak meutuah, bèk bosan-bosan tasyukur keupada Allah. Masalah meurumpok syeuruga ngon hana meurumpok, nyan laén urusan. Geubri syeuruga hana masalah, hana geubri pih hana masalah. Nyang peunteng beureukat mak beuna. Maka salah saboh beureukat, lagèe malam nyoe, meulasah cukôp raya ka tapeugöt, tapi nyang hék that mak tapeugöt asoe meulasah. Maka salah saboh cara, pertama sekali, bèk bosan-bosan ban bandum tanyoe selalu bersyukur kepada Allah. Seterusnya, salam dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada salah sidroe rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, panghulèe jin, panghulèe insan, panghulèe alam ban sigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salam dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar, nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebenarnya mak, hanjeuet tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Pakon? Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé gob. Ideungoe lé musoh. Bèk neupiké mak itu hana musoh teuk. Bèk neupiké ngon mandum. Na musoh jih. Malah akhé masa teuk nyang jih musoh sabe-sabe Aceh teuk. Abu Blang Bladeh pernah neupeugah sabe sibeulom gobnyan wafeuet. Ya, singoh nyang jeuet keu lawan ureueng Aceh, ureueng Aceh. Singoh nyang poh ureueng Aceh, ureueng Aceh. Nyan soe peugah? Gurèe Abu Blang Bladeh. Malah uroe nyoe mak meutuah cukôp le ka aneuk-aneuk Aceh, malah nyang leupasan pesantren ka jiteubiet lam Islam jitamong kafé. Nyang keujeuet hana peue tahieng-hieng uroe nyoe mak meutuah. Cukôp le mak ureueng Aceh ka tamong kafé. Nyoe jinoe ikheun kristenisasi ngon gara-gara jiji péng. Leubeh-leubeh baroesa mak watèe keujadian tsunami. Nyan aneuk-aneuk tsunami dum neupreh mak. Nyang keujeuet uroe nyoe mari ban bandum tanyoe, ulama nyang na sidroe sapat teuk, bèk neupeukhèe. Laula ilmul ulama, lakanan nasu kal bahaim. Sangkira kan na ulama sidroe sapat teuk, udeb manusia uroe nyoe mak meutuwah, ban that manusia ngon bui. Nyang keuh jih manusia uroe nyoe ka hék teuk. Ka lagèe jameun. Meunyoe jameun teumaté-teumaté mandum. Meunyoe jinoe mak ka batat-batat dum. Nyan gara-gara media sosial. Ilôn hana lôn peugah keu aneuk droeneuh, ya aneuk lôn pih mak glu teuh. Bandum tanyoe na aneuk, glu teuh mak uroe nyoe. Nyang keuh jih mari nyoe ban bandum, ulama-ulama mak nyang na sidroe sapat teuk beutasayang. Karena ulama geucok pulang lé Allah, apabila ulama hana datang lé, nyan salah saboh beureukat nyang paleng rayeuk. Leubeh-leubeh lam 2 thon nyoe mak meutuwah. Thon 2020, Abu Mustafa Putéh ka neucok pulang lé Allah. Ho na beuhe tanyoe jaroe, lôn geulantoe Abu Mustafa, hana barang. Geulantoe apa tapa ramé dum. Tapi geulantoe Abu Mustafa Putéh ka kureueng. Ho na beuhe tanyoe jaroe, lôn geulantoe Abu Baloe Gadeng. Hana geulantoe apa gadeng dum. Man saboh nyan apa gadeng. Apa gadeng itam, apa gadeng ijo, apa gadeng kuneng dum. Tapi Abu Baloe Gadeng, Abu Mustafa Putéh mak cukup susah tamita geulantoe. Abu Mustafa mak meutuwah, 20 thon jeuet keu ketua umum bak pesantren Blang Bladeh. 20 thon. Aneuk nyang lom meuikot-ikot, geucok pulang Abati Babah Bulong. Nyan pih mak Abati Babah Bulong, alumni Tanoh Mirah dan alumni Lamno. Ka geucok pulang lé Allah. Ho na geutanyoe. Aneuk nyang lom hana trép lawét mak meutuwah, ka geucok pulang Abu Lueng Angén. Abu Lhok Nibong. Meuribèe ureueng jak, jak meudoa mak meutuwah. Ho na geutanyoe. Aneuk nyang lom mak baroesa. Abu Blang Bladeh ka neucok pulang lé Allah. Malah seulama sakét-sakét mak meutuwah, han geubi troh jamé. Han geubi teurimong jamé bak keuluwarga. Abu peureulèe istirahat. Abu ka geuwoe bak Allah. Nyan uroe nyoe mak geutanyoe wajéb rhot ie mata. Di barang gasoe nyang hana gundah, ngon gara-gara ka geucok pulang ulama, nyan tanda ureueng nyan mak munafék. Meuseu sidroe ureueng, Abu ka geuwoe bak Allah, meutingat geutanyoe ka geuwoe ka geuwoe. Malah uroe nyoe na nyang kheun, ngon gara-gara teungku bui dum, sapeue han jeuet teukeureuja. Keu teungku mak jikira bui. Nyan ka trok mak meutuwah. Nyan preh. Nyan keuh jih neukalon uroe nyoe, sabe-sabe mak tanyoe bahaya. Geubi nyoe, geubi jih lé Allah pakon, geupinah ulama. Nyang keuh jih mak ileumèe agama, geucok pulang lé Allah ngon geupinah ulama-ulama. Nyang keuh jih mari bandum tanyoe mak meutuwah, ulama-ulama beutapeumulia. Ulama geupeumulia lé Allah. Nyang jinoe mak na teungoh ulama, hana ramé lé. Tapi ka sakét-sakét dum. Toh. Abu Paya Pati ka sakét. Abu Peutapa ka sakét. Abu Kuta Tueng ka sakét. Nyoe takalon Abu mak payah taklif babah thon. Abu mak jicom jaroe mak. Tapi ka leumoh. Nyan peue tanda? Tanda donya nyoe ka leumoh. Kuasa leumoh. Leumoh di bidang agama. Di bidang jak jok aneuk bak beuet. Nyan ka mulai bosan mak meutuwah. Tapi mudah-mudahan mak meutuwah lam gampông nyoe mantong ramé teungku. Bukti ramé teungku, lam gampông nyoe mak meuhi keudéh mantong na teungku. Oh tajak lam saboh gampông, lam gampông nyan meulasah cukup lagak. Asoe meulasah ramé. Lam gampông nyan bak tajak mak meuseujid cukup lagak. Asoe meuseujid peunoh. Lam gampông nyan mantong na maulud. Lam gampông nyan mantong na dakwah. Lam gampông nyan mantong na balée beuet. Lam gampông nyan mak mantong na majlis taklim. Nyan peue tanda? Lam gampông nyan mantong ramé teungku. Tapi meunyoe teungku hana lé, nyoe ata-ata meunoe hana lé mak meutuwah. Dakwah-dakwah hana soe deungoe lé. Tapi lam gampông nyoe mak meutuwah mantong lagée jameun. Ilôn lôn teuntée ateueh droeneuh, leubeh-leubeh ibu-ibu. Ibu-ibu mak, neukalon mak cukup rapi bak geuduek. Nyang keuh jih peunumpang malam nyoe mak meutuwah ngon droeneuh mantong ka iwoe yum. Nyan hana si luwa dum. Nyan ngon aneuk miet mantong ka seb. Nyan peue tanda? Lam gampông nyoe mantong jroh that di Allah. Lam gampông nyoe mantong beurakhlak. Nyang keuh jih mak yum tanyoe meunyoe mantong gét akhlak. Nyoe akhlak teuh hana gét lé, nyan meusaboh asée hana yum teuh. Diyue boh yuem bak Allah hana yuem. Hana hebat ayue. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, lôn mak ka lôn pujoe droen, ka lôn kalon droen. Leubeh-leubeh daerah Jrat Manyang nyoe mak meutuah. Gurée-gurée cukup ramé mantong. Maka tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe beutacinta keu ulama mak meutuah. Nyang keujeuet ulama-ulama nyoe sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ulama diibaratkan lampu lam dunia dan lampu di akhirat. Nyang keujeuet ibarat kata mak lam gampông. Lam gampông nyan na teungku, nyan lam gampông nyan mantong na lampu. Mantong peunguh. Ateueh neujak bak jalan mak mantong hu lampu. Nyan adak tajak hana yo teuh, mantong gurée. Lam gampông nyoe mantong le dayah-dayah dum mak meutuah. Nyan peue tanda lam gampông nyoe mantong ramé teungku. Leubeh-leubeh mak meutuah lôn tuan kalon mak wajah droen, wajah cinta kepada ulama. Nyang keujeuet bék bosan-bosan mak tanyoe, walaupun di gob hana galak keu teungku. Inyoe beugalak ateueh. Sabab ureuëng nyoe na nyang kheun, diajok aneuëk bak beuet hana masa depan. Geupike diajok aneuëk, até yue aneuëk bak beuet deuk. Nyang keujeuet jih keu teungku ka abéh geuteun deuk dum. Nyang ka haba bangai nyan. Han deuk mak tanyoe teungku, neukalon mak mantong Abu Kuta Krueng. Ka ho dang geujak. Umrah tiep-tiep thon geujak. Haji mak sabe-sabe geujak. Sigoe na pernah meurumpok ngon lôn thon 2008. Ilôn jiba lé peumeurintah, DPHD. Igoe nyan lé toba, igoe nyan geuba mak, watée nyan teuingat lôn. Na di Ulée Glé na Haji Then. Toke di Aleur, kubloe-kubloe Honda, ngon goe nyan. Dan ka goe nyan mantong bah, sabe-sabe na toba mak, Abu Kuta Krueng. Nyan neukalon mak Abu Kuta Krueng, watée umat jaroe lé ureuëng. Jaroe Abu mak payah mat. Meunyoe hana jimat lé keuneuk rhot. Rhot jaroe Abu, jicom mak lé ureuëng. Meunan cit abu-abu laén. Abu Blang Bladeh mak lôn kalon ngon mata ulée mak lôn kalon. Masya Allah. Abu Tanoh Mirah lôn kalon ngon mata ulée. Karena lôn tuan mak na Abu Tanoh Mirah na mulai thon 83 abéh tadi meurumpok geularan sarjana jasa yak buet di Tanoh Mirah. Abu, watée geujak u haji kali keulhée, péng payah peusoe lam uni. Trok jamé dum, geujak u haji kali nyang keulhée ngon umi. I Geumireng ka na balu. Hai mak, péng payah peusoe lam umpang. Pane péng? Hana teupat-teupat trok ureuëng mak yak jok péng. Nyang keujeuet teungku hana payah mita péng, meuteue. Na péng lam kéh droe, nyoe hana keuneuk seudeukah keu Abu Kuta Krueng. Karena gobnyan le that péng droe. Nyan péng lam kéh droe mak jiteubiet, jicén-cén, yak lôb lam kéh Abu. Kai meunan-meunan Abu, ikheun lé péng, kuduek sagai lam kéh kah, lubong that. Yak duek lam kéh Abu. Tiep uroe mak Abu geurajah aqua. Troh ureuëng, Abu, ku meudoa bacut, ilôn aneuk agam batat that. Abu hana geupeugah Abu. Abu peugah haba ubé-bé peureulée. Geurajah, hai mak meutuwah, jimeuseudeukah lé ureuëng teungku paleng kureueng saboh ploh aqua 50 ribée. Neukali tiep kali 20, padum péng? Abu payah pasi. Abu payah pasi mak meutuwah, nyan moto geuba Lexus. Cukôp meuhai moto, meureutôh juta, pane péng? Di tanyoe, moto second tabloe payah tamutang. Brat mak meutuwah. Tapi Abu jibloe lé ureuëng nyoe. Abu jak meuubat u Peneng, teupo péng. Meunan cit bandum Abu mak meutuwah até geujak meuubat, walaupun ujong-ujong geucok pulang lé Allah. Nyan umu bak Allah. Meunyoe meunan peue, gurée-gurée mak geupeumulia lé Allah. Nyang keujeuet ibarat kata, nyang gundah ngon meuninggai ulama, ureuëng nyan mantong gét até. Mantong jaga gohlom teungeut. Meunyoe meunan, ibarat kata, hana gundah meuninggai ulama, nyan ureuëng nyan até ka teungeut. Ha, maka mari nyoe ban bandum mak meutuwah, ulama nyoe beutapeumulia. Sebelumnya, yang mulia kepada gurée geutanyoe bandum, ban bandum gurée nyang bri iéleumé kepada geutanyoe droeneuh. Yang mulia kepada Abi, Abu, Abah, Abati, pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai buet, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông geutanyoe nyang mulia nyoe. Juga yang mulia kepada gurée geutanyoe bandum, termasuk Abu Muhammad Ali. Kan, na dayah, na pesantren. Inoe pih na di Geutubut. Nyan ngon ulôn tuan mak cukôp treb ka. Bak dayah ka lôn dakwah. Cuma ka padum na treb hana meurumpok, tapi neubri lé Allah meurumpok lom. Malam nyoe na droe nyan sajan tanyoe. Maka tameulakée bak Allah, gobnyan beusehat serta keluarga, bri geubimbéng tanyoe kepada jalan kebaikan lagée bak malam nyang mulia nyoe. Juga yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang meuteumpu tinggi deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jéh, hareuta geuhabéh hana geukira. Nyan keuchik tanyoe. Sehingga mak lôn bangga. Hana payah, hai mak adak meudeh kan, lôn bunoe, trok lôn keunan bak galon Blang Malu. Lôn telepon keunoe, lôn peugah lôn ka trok lôn deungon lôn jép kupi. Pak keuchik jak jok lôn. Masya Allah, kok mak adak meudeh hana payah keuchik hari. Tapi keuchik mak nyang meutuah, jak tueng lôn tuan. Masya Allah, lam gampông nyoe mak keuchik hana salah piléh lé. Maka tameulakée bak Allah, gobnyan beuseulalu dalam sehat serta keluarga. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah, nyang susah payah bak geupeutimang bak agama. Juga yang mulia kepada banmandum tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureuëng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureuëng peuteupat, meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit lam gampông, beuramé tokoh-tokoh masyarakat nyang na iéleumé. Bék meusaho lam gampông ureuëng tuha, tuha hana iéleumé. Tuha putéh ôk, akai can. Lalée-lalée geutanyoe lalée, hana jan tathée da ka tuha, putéh deungon ôk, janggôt ngon misée, bék lagée asée andang tuha. Tapi mudah-mudahan gampông nyoe mak meutuah, tokoh-tokoh masyarakat, gurée-gurée cukup le mak nyang na iéleumé. Sehingga lam gampông mak nyoe, tuha na iéleumé mak, aneuk muda lam gampông nyan aman. Hana dawa-dawa, hana paki-paki. Nyan ka lheueh mak salah saboh tanda aman. Hana lewat meusaboh pih aneuk muda nyang su Honda raya. Jipeubeureutoh keuneupot, hana. Nyan peue tanda lam gampông nyoe geunaseuhat lé gurée-gurée banmandum. Nyang keujih gampông nyoe mak aneuk-aneuk muda toe that ngon ureuëng tuha. Sehingga aneuk muda nyang toe ngon ureuëng tuha, nyan aneuk muda nyan göt. Meuseu sidroe aneuk muda göt that ngon ureuëng tuha. Nyan aneuk muda nyan seulalu dalam keubaikan. Pakon? Karena sabe-sabe na soe naseuhat. Keuneuk-keuneuk rhot bak salah, kana ureuëng peugah, "Soe ureuëng tuha?" Nyang keujeuet makna tuha, tuha. Ureuëng tuha lam gampông nyoe ramé that mantong ureuëng tuha-tuha nyang na iéleumé. Juga yang mulia, yang geutanyoe banggakan kepada banmandum aneuk muda. Anda-anda semua, the hope of nation. Aneuk-aneuk muda harapan bangsa. Aneuk-aneuk muda, the hope of tomorrow, harapan masa besok. Aneuk-aneuk muda, the hope of parent, harapan ureuëng chik geutanyoe bandum. Aneuk-aneuk muda, the flower of growing, umpama bunga yang sedang kembang. Maka mari banmandum aneuk muda, anda semua pelipur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Aneuk muda nyang göt beulagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bék lagée u brok, ie bèe cong asoe pih habôh. Tapi aneuk muda gampông nyoe, ie mamèh asoe juga enak. Neukalon mak u muda. Watée tajép u muda mak göt deungon teuh. Meuseu takeuneuk éh malam, tajép mak ie u muda nyang ka masoe bacut. Nyan mak teungeut-teungeut teugot. Nyoe asoe ka kheueh, cok asoe pajoh ngon meulisan. Nyoe kai teumé kreueh lam asoe, ie ka göt lam mangat, pasoe capi dua boh dalam. Nyan mak ulée-ulée teupuléh syah sih, syah sih beureuséh teuh, puléh sakét ulée. Nyang keujeuet aneuk muda nyang göt mak meutuah lagée muda. Aneuk muda peulagée mak keumang seumangkok. Na neukalon mak keumang seumangkok, até buleuen puasa bukan. Lagée ukeue kayée. Nyan keumang seumangkok mak tabloe meulima ribée, geupuah, pasoe lam ie, preh teudeungoe jeuem ka leupie, kai teubiet mirah jih. Peue ka siat, leupie dada, leupie leuntông. Ha, nyang keujeuet, ngon na tajeuet keumang seumangkok, leupie meulili, ureuëng ie tamah ie, ureuëng mamèh tamah saka. Nyan peue, ék tapuasa soe. Malam teungoh hana sawo, ék tapuasa. Pakon? Ka keunong keumang seumangkok. Pakon meunan? Aneuk muda mak göt that. Maka malam nyoe, tameulakée bak Allah aneuk muda gampông nyoe mak beulagée keumang seumangkok. Ha. Yang terakhir, yang mulia kepada banmandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang keunoe dalam maupun nyang mantong luwa. Tapi harapan lôn malam nyoe, mangat jagong bak taseue, mangat haba bak taeu. Lôn nyang seue, droeneuh nyang eu. Mangat kupi bak bubôk, mangat haba bak na sawa anggôk. Lôn nyang peuanggôk, droeneuh nyang anggôk. Malam nyoe mak tameusapakat. Meunyoe taduek sama-sama duek, lôn duek, droeneuh duek. Ilôn lakée meu'ah mak lôn duek pakon, kareuna nyoe ban lôn woe umrah. Lôn amé jamaah mak meutuah. Jadi seulama di Mekah, di Madinah, jak ngon tapak sabe. Aki rumoh sakét. Watèe lôn buet agak nyan cut mak, brat. Maka lôn lakèe teumpat lôn duek. Lôn lakèe meu'ah mak meutuah bah. Nyoe lôn duek nyoe kon gara-gara sombong. Maka malam nyoe tamusabaqah. Tameulomba-lomba. Meunyoe duek sama-sama duek, droen duek, lôn duek. Tapi duek lôn peugah, duek droen deungoe. Malam nyoe tamusabaqah. Meunyoe keuh hék, ka teuntèe hék lôn. Ulôn tanyong bak droen mak meutuah. Soe hék peugah ngon deungoe? Meunyoe neupeugah hék deungoe, nyan neuék droen keunoe. Cukôp hék mah, tapi hana jeuet keu masalah. Maka tameulakèe bak Allah, lôn malam nyoe mak trok keunoe, lôn cukôp seunang até lôn. Droen mak wajéb neupeumulia lôn. Pakon neupeumulia lôn wajéb? Kareuna lôn nyoe jamé mak. Jamé wajéb peumulia. Kon lôn yue peumulia lôn mak, hana lôn yue lôn. Nyang yue peumulia jamé Nabi. Nabi mak pernah neupeugah lam saboh hadis, "Faman kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim daifahu." Sibarang kasoe mengaku dirinya beriman kepada Allah dan beriman kepada uroe akhirat, ureueng nyan wajéb peumulia jamé. Lôn malam nyoe mak jamé. 3 jeuem peurjalanan mak lôn jak ngon Hiace, ngon moto panyang ulèe nyan. Poh 6 meutipèk bak kalon blang malu, 3 jeuem. Lôn jamé. Pakiban cara neupeumulia? Han ka jeuet neupeumulia nyang peurtama, nyang peurtama ka geupeuingat lé gurèe. Nyoe gurèe bèk tuwoe neuh. Malam minggu dakwah, kamoe ka siap. Neutrém mantong di blang malu, kamoe atong keunan. Trok keudeh mak beutôi hana seumeungeut-seumeungeut. Padahai meunyoe neupeungeut kan jeuet. Meuseu, nyoe peue bèk tatueng bak meunan ngon keudeh. Mak guong tepak. Trok keudeh lôn preh-preh hana neuatong, lôn awai. Tapi hana jadian mak ka geutong di Pak Geuchik ngon moto Jazz. Masya Allah, Teungku meutuah. I moto meutuah nyan até talok, até jih bèk tateubiet. Nyan ban mak neupeumulia lôn. Alèh geucok geumè keunoe, trok keunoe seumayang beurjamaah maghrib sama-sama. Alèh hana nyan jai ka geucok lôn mak geupeuék Honda lé Pak Geuchik, Pak Geuchik jilop. Geumè jak Pajoh Khauri. Trok bak Pajoh Khauri mak meutuah, Pajoh Khauri ka rumoh meunan-meunan, bak rumoh Teungku Imum. Masya Allah, trok keudeh meudoa sama-sama, karena makanan ikeue ka na, alèh lôn kalon mak. Sebelum meutuah pajoh makanan mak oma rupanya hidangan meunyoe di Sigli nyoe, meunyoe di Pidie nyoe, peue lé neupeugah-peugah. Peue neusaja mak. Nyan ban hebat. Ka keuh meudoa sama-sama. Alèh pajoh makanan, geupeusiapkan lé Teungku Imum. Pajoh mak meutuah. Dikeue lôn mak kon keu dosa lôn. Udeueng lam cupée halot. Meutuléh bak ulèe 75 watt. Ulèe udeueng hana siku teungku. Nyan sampoe udeueng teungku, ka na sie manok, sie manok, sie cék. Nyan ata-ata laén lom bak nyan teungku. Maka payah pulang u likot lom, hambeh laju. Nyan ka geubeuet boh kayèe lom. Lagèe ceurita Isra Mi'raj. Nyoe keuleubeh tapajoh tu bak adèe Kak Nah na sampéng lom. Adèe Kak Nah, adèe Kak Nurma tu bak adèe Kak Fah tu ikeue lom peuduek. Meunyoe meunan tu, i Sigli nyoe teungku kon cilek-cilek mak meutuah. Trok bak keureupuk teungku, kon keureupuk jengèe. Biasa kon keureupuk jengèe, ata geuramah-ramah lam peucai. Mirah haji rayeuk. Nyoe kon keureupuk muling 60 ribèe sigoe. Brat teungku peujuangan. Nyang keujeuet ka neupeumulia lôn mak meutuah. Neupeumulia lôn lom mak meutuah. Trok keunoe neuyue ék siat. Teungoh lôn duek-duek lakèe di lôn ék siat. Ka geuhôi, geupeusilakan mak meutuah. Nyang keujeuet malam nyoe mak meutuah, droeneuh wajéb neupeumulia lôn. Meunyoe meunan peue, malam nyoe meunyoe ka lôn beh dawa, bèk lé dawa. Teupeu di awai that. Idon inoe gampông, idon cukup jiôh gampông lôn. Meunyoe hana niat intan, tiep jalan, nyan hai lôn. Tapi droe mak hana dua pakon malam nyoe, nyoe tanda cinta droe kepada agama Allah. Inong mantong lagèe jameun pun. Ada awak pih mantong lagèe jameun. Ha, hai mak teuingat jameun. Mantong dakwah-dakwah Pak Ahmad Dewi. Abu Ishak Langkawi, nyang inoe Sigli, Teungku Keumang Tanjong. Tolong dakwah jameun. Abu Sulaiman Al-Fatimi. Soe dakwah jameun lom. Teumasok mak phon dakwah jameun lom cukup le mak meutuah. Teungku Haji Lurah Seubalah. Teungku Ali Imran Jeunieb. Nyang phon dakwah, phon dakwah lama tu. Hai mak, Nyan pun dakwah teungku kon dakwah cilek-cilek. Jameun tho dakwah Abu Tanoh Mirah. Abu Tanoh Mirah dakwah mak meutuah. Ureueng jak bak dakwah geumé ayôn. Aneuk-aneuk geutingku, geuayôn yue meulasah. Abu-abu geutingku, lakoe-lakoe geutingku, yue meulasah geuayôn. Hai mak, jameun nyoe kon mayang teungku. Jameun lagèe malam nyoe cit. Geujak bak dakwah, geutilak ija ngon tuwa geujak. Ho nyan, na tabalek lam gampông jih. Tho tabalek Teungku Ahmad Dewi. Tho tabalek Teungku Abu Tanoh Mirah. Masya Allah, Teungku tuah. Nyang jak bak dakwah ubena lam gampông mak jak mandum. Teubiet mandum. Nyang hana teubiet leumo. Nyang leumo hana payah jak. Ikameng pika bèk kajak tahu, kaéh nyan. Ureueng mak mandum-mandum jak. Masya Allah, Teungku tuah. Hana soe peulalé awak. Nyan dudoe barô TV-TV. Tapi mak meutuah nyan peue tanda gampông nyoe mantong lagèe jameun. Meunyoe takalon mak, takalon seucara lahé. Malam nyoe cit hana payah meudakwah. Tameungieng-ngieng, tameukhém-khém, tabeudôh di awak. Droeneuh khém ateueh lôn, lôn khém ateueh droeneuh, ka jeuet di awak. Tapi bèk meunan, mak meutuah. Neukalon mak, lôn cukup seunang até lôn. Lôn kalon video cukup lagak. Nyan seupôt buet, nyan buet. Buet aneuk muda, mak meutuah. Aneuk muda pih hana imè singèt. Rumoh beuton jalan teumé. Trok bak bungong hana abée nyan. Nyan neukalon bungong, nyang bèk taharap bèe. Oh, pane bèe mak bungong plastik. Meunyoe jameun nyoe, meunyoe jameun mak meutuah, keunan geupeugah lôn jameun. Tajak u Pasi bèe bungong keukée, tajak u Keudè bèe minyeuk ata. Pancuri u sireungkeut bak ulèe, pancuri teubèe mubulèe dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Ureueng meukat mi péh beulangong, ureueng meukat ija heu inyong. Ureueng meukat eungkôt phon lalat, ureueng meukat ubat peugah bah. Nyan jameun, tapi jinoe hana lé. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, mak meutuah, droeneuh janji ngon lôn. Malam nyoe malaikat sibagai saksi. Droen pendengar, lôn peugah ba. Meunyoe malam nyoe droen hana neuwoe, nyan malam nyoe mak cukup jai pahala droen bak Allah. Karena lam donya nyoe mak meutuah, buet peugah dakwah kon buet main-main mak meutuah. Buet peugah dakwah mak, buet peugah até, até droen peugah. Tan kira kon trang até mak, hana janjak bak dakwah. Ya munawwir qalbi, nawwirni binuril iman. Allah bidang hati aku, Allah bihu cahaya iman. Trang hati lôn trang, bukakan dan nur imani. Hati peungeuh ban ceureumen, bak meu'en sinurani. Hati peungeuh ban ceureumen, bak meu'en sinurani. Neubi hati lôn beupeungeuh, neubi beudôh, oh ya Rabbi, neubi taufik deungon ilham, beu-ék lôn pham dum hadis Nabi. Meunan cit lom nyang peureulée, bék jitipée lé Wahabi. Nyoe mak nyang peureulée. Geutanyoe bak jibeuet. Ipeungeuh sabe-sabe keudroe, mak meutuah. Nyang keujieb meunyoe di Sigli nyoe teungku, dong lôn salot. Mulod di Sigli luar biasa. Watée tatamong phon mak ngon ureuëng meukat mantong ka sép. Ureuëng meukat teungku ngon nyoe, tapi hana ureuëng bloe, hana geubloe lé. Nyan hebat mak. Aneuk mak tatamong keunoe ngon lampu keudap-keudip mantong mak, perhiasan lam rasa pih cukôp lagak teungku. Nyan tanda mak até droe peungeuh na geupeusadua jameun watée geupeudeucap ngon ceureumen. Nyang keujieb mak até tanyoe beupeungeuh sabe. Peucinta keu Nabi. Karena cinta keu Nabi mak kon peugah-peugah. Nyang keujieb paleng kureueng cinta keu Nabi beuna peungorbanan. Soh peungorbanan droe mak cinta keu Nabi? Nyoe neujideungoe mak beuh, neujieu na peungorbanan droe keu Nabi. Meunyoe hana peungorbanan keu Nabi, hana keu cinta. Soh peungorbanan tanyoe? Hai mak, paleng kureueng beuna lhée boh peungorbanan. Baru geukira cinta keu Nabi. Toh, toh. Nyang pertama, pengorbanan tanyoe mak keu Nabi, pengorbanan pikiran. Pikiran tanyoe beutaboh keupada Nabi. Kiban cara teuma taboh? Yoh gohlom dakwah mak, yoh gohlom mulod. Teuntèe lam gampông geupeugah pengumuman lé Pak Kaji. Pengumuman. Mengingat padum-padum uroe teuk ka tamong buleuen Maulud, mari bandum tanyoe tameujak-jak u meulasah. Akan taduek tamusyawarah, pajan tapeugah Maulud. Padum droe taundang jamé. Peue-peue nyang na tasie. Padé-padé boh ulèe ta-eu chèk dike. Peue na tapeudong dakwah, peue hana. Peue tapeugah péh situ, peue tapeugah péh rapai, peue tapeugah beula, pajan. Hai mak meutuwah, pengumuman geupeugah lé Pak Kaji. Troh ureueng mak meutuwah ban bandum keudè-keudè teutôp. Di keudè teungoh meulagu, "मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर्स किया, मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर्स किया। औरों से प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख मने में छुपा दे, मेरी जान बल्ले बल्ले।" Tipi-tipi belum. Hai, hao ureueng lé tu, tipi kai belum. Peue hao? Hao meulasah tu. Peue meulasah ramé that, peue na bagi péng BLT, i kamoe hana peureulèe péng BLT, na péng droe. Peue cit acara ramé that, Pak Keuchik geupeugah pengumuman rapat lam meulasah. Pengorbanan pikiran, beudôh jak bak rapat. Hana malèe keuchik. Pakon hana malèe, até geupeugah rapat, oma, rupanya ipatéh ngon mantong pengumuman lôn. Ideungoe lagèe mantong até lôn hôi. Pak Keuchik seunang, bangga, aneuk muda mandum ngon gara-gara Pak Keuchik geuhôi, jak peugah rapat mulod, aneuk muda jak mandum. I rumoh, abu-abu geukheun lé bunda, "Abu, peue jih ka hana neujak lé droen, ilôn hai kujak, ada hai kujak intat." Geuhôi RPT, nyan tak abu hai keudeh. Umu acara, jak peugah rapat mulod. Oh, ma, mak sari ureueng jak. Cukôp galak teuma meutuah. Adak moto mak peunoh meugantung lam meulasah hambeh lôt. Watèe keuneuk peugah rapat mulod, mayang Isya lé phon. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Oh, ma. Amin mantong guyak meulasah mak meutuah. Nyang keujih meulasah pihak peugah beutôi. Kon jilét-jilét teungku. Nyan peue? Aneuk muda ban bandum jak ramé lam meulasah peue? Jak peuramé teuntang peugah rapat Maulud Nabi. Nyang keujeuet nyang peurtama mak meutuah korban pikiran. Teuma na corona teungku, mandum kamoe korban pikiran, aneuk-aneuk muda korban pikiran, lalau jih dipeuduek dakwah. Masya Allah, ka saboh kana. Nyang keudua, pengorbanan tanyoe keu Nabi, korban harta. Kiban korban harta? Hai mak, tapeugah Maulud Nabi habéh péng. Maté manok, maté iték, eh? Di mawa-mawa cit ka geucok mak manok geulakèe bak Allah geuikat. Geupasoe lam geureupoh. Geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubri ya Allah manok lôn bak limong boh nyoe, iték bak limong boh nyoe, bèk ipajoh di ceureupai. Bèk jipriek lé mutham. Bèk icu lé pancuri. Meunyoe jicu ata lôn beukeureukhèt pih." Keuneuk sie keu Maulud Nabi. Lôn neuk sie keu Maulud Nabi, beugeupajoh lé gurèe-gurèe, beugeupajoh lé syèh-syèh, teungku-teungku beugeuteumé pajoh, pha manok lôn. Ah, nyang keujeuet mak meutuah, keunyoe teungku-teungku watèe buleuen Maulud, payah kren hai. Teungku takée misai, pha meulabong, pha manok. Meulabong, pha iték. Trok bak Maulud Nabi teungku meutuah ngon boh iték, jok mantong ka sép. Nyang dong teungku meutuah trok boh iték geutamai kulét-kulét. Ban tabuka peunoh aneuk bret, boh iték geutamai kulét-kulét. Tahu tu. Buka, kupu geutamai kulét-kulét, napa ini? Hai ma, kupu geutamai kulét-kulét, alah, teungku meutuah pun. Kadang tho-tho leh, dah hanya keunong tamai, gerak. Hai, keu nyoe maka meunyoe ka tapluek kulét, nyoe meunyoe ka tatamai, nyan tamai tamong lam boh kuneng, boh kuneng tu. Tapi meunyoe neutamai kulét-kulét, nyoe ureueng hana jeuet tamai, ka jeuet gerak. Bang gerak, ka lagèe biasa lom. Neukalon nyan peue? Korban harta. Leubeh-leubeh teungku meunyoe di negeri nyoe, na ka tatuan aneuk muda i luwa ideh. Ikirém péng keunoe u gampông, nyoe pat bak lôn na bacut. Nyoe keupeue? Keu Maulud Nabi. Igantu mak meutuah, ikirém péng. Nyoe jinoe ka mudah mak, ka na rekening. Meunyoe dak jameun, takirém péng harau Wesel, rab poh teungku meutuah. Meuta-eu teungku dakwah mantong, itimé maté ureueng nyan. Maté ureueng nyan, teungku dakwah hana meurumpok. Nyoe teutrok jak teungku dakwah nyan pi cukôp hék bak tiak tueng. Keujadian jak dakwah u Keumira. Teungku trok mak, kok trek ka 2 uroe 2 malam geujak ngon moto PMB. Geupreh hék nyan ureueng nyan mak bak simpang kaka. Awai nyan tu jak siap bak simpang lima. Lagi pikir tu, meurumpok. Tapi jameun nyoe jinoe hana hék lé, ka na HP, pak teungku, pak nyoe, pak jéh, mak meutuah. Droen mak neumeudoa. Manok bèk jipriek lé ceureupe, bèk jipajoh lé Musa, bèk jikura lé Daud, keu Maulid Nabi. Hai bukti mak meutuah bunoe, watèe lôn pajoh bu, ti manok pih na, ti iték pih na, ti leumo pih na. Meunyoe meunan peue mak meutuah? Ya, ka korban harta. Lôn harta payah neutreun, neupeugah Maulid teungku meutuah. Nyan neukalon mak. Ya, dewa thon. Hana peugah peudiong. Nyan kon cilek-cilek nyan kan. Dia ureueng meukabidah, dia ureueng jak buet. Dah hana rugoe teungku meutuah. Ureueng buet su cukôp lagak. Nyan geutamah kasidah teungku meutuah, cukôp reumang kasidah teungku meutuah. Nyan pih hana kureueng. Bèrèh-bèrèh that bilalah. Meunyoe meunan peue malam nyoe mak meutuah? Karena yang kedua korban harta. Yang keulhèe, pengorbanan tanyoe keu Nabi korban teunaga. Cuman pakriban beuntuk korban teunaga? Korban teunaga mak meutuah, ramé-ramé tameujak-jak meulasah peubuet gotong royong. Nyan neukalon mak, meubai jago hana teumon. Meusineuk kaca hana teumon, kalon ngieng hana batèe meuteumé. Nyan peue tanda? Lam gampông nyoe peugöt gotong royong. Peugleh meulasah. Nyan peue tanda? Gampông nyoe mak korban teunaga. Meunyoe meunan peue? Mak meutuah. Teunaga droen mak neujak keunoe, aleuh neupeugleh gampông, neupeugleh teumpat, neujak lom mak meutuah. Nyan peue tanda? Tanda beutôi-beutôi cinta keu Nabi. Insya Allah mak singoh droen kana hubungan nyoe ngon Nabi, meurumpok syafaat Nabi. Nyang keujeuet mak leubeh-leubeh tacinta keu Nabi kon peugah-peugah teungku. Meunyoe peugah-peugah beurujuk balèe jih peugah apa? Tapi duek na cinta tanyoe keu Nabi. Ya, nyang keujeuet mak payah tatanyong bak droe teuh. Duek na lôn cinta keu Nabi. Ha, paleng kureueng mak tacinta keu Nabi, siuroe seumalam mak na taseumayang limong boh watèe, na takheun seulaweuet. Ha, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nyan mak tanda cinta keu Nabi. Nyan cinta keu Nabi lom mak tameuhafai-hafai teuntang Nabi. Lagèe jameun, aneuk tahôi, bandum Nabi beutaturi wahé insan 25 yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyan keuh intu bandum Nabi wahai insan. Nyang keudua, hai saudara Nabi Idris, lam syuruga dalam mata neutôb Iblih. Lhèe Nabi Nuh, masa topan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangui halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa, aneuk Imran. Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su. Ie nyang jilé hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13 Jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf buleuen peungeuet that samlakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. 17 Syu'aib, umu that treb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu-18 jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya. 22 hai saudara Nabi Yakub, 23 Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 24 jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuëk Maryam, karonya Tuhan hana bapa. 25 wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad Saidil Mustafa aneuëk Abdullah. Nyan mak tanda cinta keu Nabi. Geutanyoe cinta keu Nabi, aneuëk hana jak pha Nabi 25. Aneuëk tanyoe hana jak pha malaikat siplôh. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20 meurunoe beurôh aneuëk Islam, soe nyang hanjeuet hai Teungku Cut sifeuet 20, donya akhirat bak hadarat sahoe han rôh. Peurtama phon hareuta wujud cit na Tuhan. Keudua kidam cit lom ka na kon dilatan. Keulhèe baqa wajéb Allah keukai sabé, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits teuma nyang keupeuet. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah, nomor sifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyoe mak tujuan tapeugah dakwah. Nyoe dakwah, dakwah, seumayang tam. Nyang azan lam lasang ku imum. Gobnyan azan, gobnyan kamat, gobnyan imum, gobnyan makmum, waladhdallin amin sidroe geuh. Nyang laén ho, bèk tanyong. Soe peulalo? Kupeulalo lé aneuk Iblih sikureueng. Eh mak, nyang peulalo tanyoe uroe nyoe nan teusaboh, aneuk Iblih sikureueng. Na tam pernah neudeungoe mak aneuk Iblih sikureueng? Ini deungoe teuka. Dah, aneuk Iblih sikureueng. Nyoe na lam kitab mak, umpama Dewi jeumeuh, ho nyang geudakwah sabe-sabe geukheun aneuk Iblih sikureueng. Teumasok Abu Ishaq Langkawi. Nyan nyang na kheun aneuk Iblih sikureueng. Teumasok lôn. Ini deungoe teuka. Kheun ulama, aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe. Aneuk nang phon nama Khanzab, nyang keudua nan Waleuhan, teuma nyang keulhèe Zalambura. Aneuk nyang peuet nan Warôn, aneuk limong nan Wasanan, keunam Tabarôn Pham Beukeunong. Aneuk tujoh nan Dasimon, aneuk lapan nan Matunon, keusikureueng Abyadun Nam. Hai mak, hana leubeh mak aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe. Ék jigoda manusia ban saboh donya, Teungku. Aneuk miet jipeulalo lé Iblih. Theun-theun bacut. Keumeukeusoe teuka raba asée jipreh-preh teungku teungot. Nyang ubit-ubit jirugée gamé theun-theun bacut. Iboh kut ka jipeuasée jipreh-preh ulama teungot. Nyang ubit-ubit jipeukafé. Aneuk Iblih teukureueng mak meutuah. Ini ulama teuh. I rumoh aneuk tanyoe mak umu 3 thon gadôh ngon HP. Soe salah mak meutuah? Nyoe keu uroe nyoe Teungku tameujaga-jaga. Nyang keujeuet treb-treb sigoe peureulée beuna mulod. Treb-treb sigoe beuna dakwah. Lam gampông mak beutapeuudeb balée buet. Bék lam gampông watée geupeuriksa lé malaikat meubalée buet tan. Watée geujak malaikat lam gampông mak teungku meusidroe tan. Bak peuriksa teungku hai na teungku lam gampông nyoe, lam gampông nyoe hana teungku, meuubat hana barang. Balée buet pih tan. Aneuk miet gadôh meuncéng keulenyek keudroe. Aneuk inong meunan cit gadôh jak keunoe jak keudeh keudroe. Hana iwoe-woe. Nyan peue tanda gampông nyan mak geupinah beureukat lé Allah. Meunyoe meunan peue tanda nyang keujeuet mak meutuah lam gampông mak tapeuudeb dayah. Tapeuudeb pesantren, tapeuudeb balée buet. Adak ipeugah lé gob bangai, bangai ka keu bangai keudeh kacok beukah carông. Beutôi. Neupeubuet masalah soal jika ditanyai orang kita, mana rukun iman yang mujmal, mana rukun iman yang mufassal. Ikira nyan mak hina, beuhina keudeh. Ini hana peue tameupolitik mak ngon Allah. Nyang keujeuet tapeugah bak masalah-masalah keudeh mak meutuah. Hana peue tapeugah ata rayeuk, ata rayeuk kai peugah dawa rayeuk. Tapeugah ata ubit-ubit keudroe teuh. Nyoe droe hana keumah, nyoe keuneuk meupolitik ngon Allah sigoe. Hana keuneuk seumayang, hana keuneuk puasa. Keuneuk tamong kafé, neumubuet laju. Singoh mak teulah teuh, barô jaga teuh. Uma peunteng lagoe tapeugah dakwah, peunteng lagoe tapeugah balée buet, peunteng lagoe aneuk tayue babeuet keupeue mangaji keu aneuk mak meutuah. Aneuk saleh tuboh hana meukat gubernur. Meuteue, neumeuteun-teun péng mak neujak bloe aneuk saleh saboh neukeubah lam meunasah. Hana. Nyang ibeuk nun na meukat kuota sagai meukat. Jane. Kuota ibeuk nun, teupuk muling. Kuota meukat meurdua, dek kana. Tapi aneuk saleh hana barang. Neujak bloe deh Bireuen. Seuripèk boh bi rasa jagong le Bireuen. Neujak boh jagong, empat blang bladeh meukat. Boh giri macam. Tapi aneuk saleh mak meutuah hana barang. Pat cit aneuk saleh? Aneuk saleh geumeulakée bak Allah. "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neupeulahé keu lôn aneuk nyang saleh. Tho, Nabi Allah Ibrahim. Mak, Nabi Allah Ibrahim hana geujak lakée péng bak Allah. Hana geujak lakée, "Ya Gani, ya Gani, neubi péng saboh guni. Meunyoe di lôn pulang, meunyoe le lôn keumbali." Hana. Geulakée bak Allah beulahé aneuk saleh. Hai mak, aneuk saleh kon taboh nan saleh. Nan adak maé jeuet, keupeue taboh nan saleh? Saleh péh peuneuk ruek, uroe péh malai pluek. Keupeue taboh nan maé, maé ruai-ruai, tuwoe ék lam tabak, tulak ramé-ramé tu. Manusia meuteue-teue bak jalan tu bong dua. Éh lhèe toh jimeulélé ngon brek padé. Ya tok padé ujong bak kajak padé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na gampông-gampông teungoh meugrek, teungoh peuék padé. Tapi kan mandum meunan mak meutuah, gampông nyoe gét ubé Allah. Nyang keujeuet mak aneuk saleh nyoe cukôp hék teuh. Tameulakée bak Allah, kon meungandong mantong mak hék neuh. Meunyoe meungandong hék, sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen ka meurijik bulée roma. 7 buleuen meubalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa. 9 buleuen di pintoe ara, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Takeunal beusah akan tuboh droe, buleuen keuphon neupeugét uleh Allah, punyok gata ngon awak jaroe. Buleuen keudua neupeugét ulée, buleuen nyang keulhée gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhée reutôh di dalam tuboh Tuhan neupasoe. Buleuen keulimong dara ngon gapa, 6 buleuen sah kulét ngon asoe. Buleuen keutujoh tuleueng lapan khan, buleuen keulapan Harapan abéh seuleusoe buleuen sikureueng di pintoe ara, 10 buleuen sah budak lahé lam nanggroe, 'oh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma duek dapu, poma pajoh buka deungon siara, 24 uroe badan geuseuuem, batée geureugum dalam lungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulét-lét, bak saboh pijén poma meujaga, 'oh sakét gata keunoe ngon keudeh, gata geupeuéh ubat keumita, 'oh rayeuk gata lom hai putéh licén, geupeukawen judo geumita, geumita judo riri nyang tatem, hana keucén abéh beulanja, ureuëng chik keu aneuëk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuëk ureuëng chik bungong putéh jiboh hareuga. Droeneuh mak meungandong sikureueng buleuen cukôp jra neuh. Tapi geupeumeuhai yuem droeneuh lé Allah. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga di bawah telapak kaki ibu. Syurga mak yub tapak droeneuh. Nyan jeuet le yuem droeneuh ngon kamoe agam. Tapi tugaih droeneuh brat that mak meutuwah. Tugaih droeneuh geuyue meungandong. Han geubi meungandong bak ureuëng agam. Meunyoe geumumè lé ureuëng agam teungku, siuroe saboh maté aneuk. Kan buet meunan-meunan teungku, ureuëng agam buet ék u. Buet ék lé u. Meukhok deungon seudang, ka maté saboh. Ureuëng agam cit ka hareunan, buet bak warong ék bak jalan. Meukhok deungon umpang seumén, ka maté saboh. Até meurumpok apa maén apa bareng, maté nyang hai kuhai, ka diboh kana nami. Ha, nami sangkira na meulapan kana ataupun saboh tau udeb, maté dulu. Meunyoe meunan peue han geubi meungandong ureuëng agam mak meutuwah, geuyue mumè bak ureuëng inong. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe mak cukôp meuhai hareuga. Nan tudum mak yuem nyoe neupeugah keunan lé biu. Nan tudum yuem droeneuh neumeungandong. Allah Taala mak geuboh yuem droeneuh neumeungandong mak sikureueng buleuen. Sikureueng buleuen uroe laén keuleubehan, sikureueng buleuen malam laén keuleubehan. Sikureueng buleuen uroe geubi keuleubehan lé Allah keu droeneuh mak lagée-lagée ka neupuasa ban sikureueng buleuen uroe. Puasa sunat pih. Lagée ka neupuasa Senin Kamis mak sikureueng buleuen. Nyan uroe. Malam, keuleubehan malam mak sikureueng buleuen malam, lagée ka neuseumayang tahajud ban sikureueng buleuen malam. Soe keuneuk beudôh tahajud teungku uroe, meutuboh tan tabeudôh. Tapi ureuëng inong mak meungandong, sikureueng buleuen malam geubi pahala lagée neuseumayang sunat ban sikureueng buleuen malam, sikureueng buleuen uroe lagée ka neupuasa sunat ban sikureueng buleuen uroe. Nyang keujeuet ureuëng inong mak nyang didik nyoe beujeuet keu aneuëk saleh. Ureuëng agam han ék teungku, ureuëng agam ka geujak u laôt, angkatan laôt. Ureuëng agam angkatan udara ék u. Ulôn beunteung ipai jong u. Meuruwa meurumpok. Tapi ureuëng inong mak meutuwah cukôp brat peujuangan droeneuh. Nyang keujeuet ureuëng inong geuboh yuem lé Allah teungku. Ureuëng inong hana wajéb nyang prang. Tinggai prang meugeundrop watée rumoh ka jeuet. Ureuëng inong hana wajéb jak bak Jumat. Ureuëng agam jak bak Jumat. Lhée uroe mak Jumat hana geujak ureuëng agam, munafék. Ureuëng inong geuseumayang leuhô hana payah preh woe uroe Jumat. Asai ka leuhô ka jeuet seumayang. Pakon ureuëng inong preh Jumat teungku meutuwah. Ureuëng inong mak geurhon-rhon roh, geusampôh roh mak geukheun subhanallah. Nyan mak lagée ka neusampôh bintéh Ka'bah. Meunyoe meunan pun, nyang keu lagée nyan mak geupeugalak droe mangat neutem mumai nyan. Memang nyoe teuka mumai hai ramai ilmu. Sibuleuen boleh lah. 2 buleuen ka mulai batuk. 3 buleuen ka umang. Itamong 4 buleuen ka masék-asék. Itamong 5 buleuen ka mulai meutangah-tangah ban ijak. Itamong 6 7 buleuen han lé, han lé, han lé. Nyoe hana jang kulé. Nyoe lagoe-lagoe nyoe lagoe neumé keudroe nyoe. Ka that-that jra ka lôn. Hana tem lé mak meutuwah. Sikureueng buleuen mak meutuwah singoh maté nyoe. Han lé, han lé, han lé. Tapi lheueh melahirkan, kalom. Nyan ban mak keuleubehan nyang keujeuet. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan. Dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridha Ilahi karena ridhanya, murka Ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Droe mak dua. Nyang keujeuet meunyoe ma tanyoe mak geuleueng jaroe, inan rhot langèt beutôi-beutôi. Hai mak meutuah geubi lé Allah, meunyoe geugom teungku jeuet jak mita raseuki. Meugamé leubo-leubo lagèe gamé buah meurumpok raseuki tu. Nyan doa ma tu. Até geuhôi lima kilo tu. Kon biasa tu. Tapi ma tanyoe mak éh jibi lé gob sineuk, ureueng chik keu aneuk geuteuk-teuk nyang mita. Tapi aneuk keu ureueng chik bungong putéh jiboh hareuga. Nyang keujeuet mak aneuk saleh nyoe cukup hék teungku. Aneuk saleh, aneuk beurakhlak teungku. Nyang keujeuet mak geutanyoe meunyoe hana akhlak saleh, meunyoe hana göt akai mak meusaboh asèe hana yum tu. Imam Syafi'i mak. Na pernah deungoe cerita Imam Syafi'i? Geuwoe geujak beuet geutoe-toe pintoe. Lam, geutoe-toe pintoe, "Mak, soe?" "Lôn." "Lôn nyan soe?" "Syafi'i." "Neubuka pintoe, Mak." "Hanjeuet neubuka lom, gata gohlom na ileumèe." Geubeudôh mak Imam Syafi'i geujak beuet lom. Lheueh geujak beuet sekian lama, geutoe-toe pintoe lom. "Mak, neubuka pintoe, lôn ka lôn woe." "Soe?" "Lôn Syafi'i, lam gampông nyoe le that Syafi'i." "Syafi'i toh?" "Syafi'i aneuk droen." "Gata aneuk gohlom na ileumèe." Geubeudôh geujak beuet lom. Geutoe-toe pintoe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak." Neubuka pintoe, "Waalaikumsalam, meutuwah." "Soe?" "Lôn Syafi'i aneuk lôn, boh jantong lôn, boh até lôn." Masya Allah, mak meutuwah. "Assalamualaikum." Nyang keujeuet mak tadidik aneuk saleh teungku meutuwah, cukup brat peujuangan. Hanjeuet tadidik meunan-meunan teungku, cok aneuk pasal lingkung. Nyan kana cara didik aneuk. Nyoe cara didik aneuk saleh. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeurujoe, meugoh além bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuk meutongkat kuya. Meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma hurôf sa meuji é linteung. Aneuk saleh. Jim ha kha keunong that lagèe, gincu ulèe ngon pruet jicateueng. Dai zai mupingko-pingko, teuduek meuranyau adoe dan aduen. Meuseudiara parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon cen meugigoe-gigoe, lagèe geugajoh ngon koh-koh papeuen. Sat deungon that rakan meutuwah, Ba that beugagah ulée jih reuhung, tadeungon ba umpama lantui, meunan keuh geukheun lé ureuëng jameun. Indeungon ren polem meutuwah, teuhah babah teuseunyum-seunyum, teuma dipana saboh titék, kapai adék dua meuteumé. Nun teulinteung meutalom titék. Wahai adék mubungkôk udeueng, di ha ék leuek nyan teubli abée, miseulam aléh ram pagoe krat pineung. Meuseudeh Hamzah meuduro kawat, Ya saban that iték lam krueng, wasalamu tamat karangan, meunan geujangon lé ureuëng jangon. Thon apai. Nyoe nyang hék, teuma beutôi. Nyang keujeuet ata tanyan mak hana tapa-apa, aneuk tanyoe jiapa ata gob. Cok silap deungon jakai, cok silap deungon kareh, iték na, manok na. Ilong galak keu gob, igob galak keu lôn. Igob nyan galak keu gob lom. Bék panik, bék panik, peue bék panik, peue peurumoh tinju, han panik tu. Nyang keujeuet mak uroe nyoe, adak kai peugah bangai-bangai keudeh. Ureuëng jameun mak cukup le ata-ata jameun geupeuhai. Contoh, jameun mak, meunyoe buleuen peungeuh jameun. Ureuëng chik tanyoe geuteubiet ju luwa geucok ôn. Cok ôn, wék-wék yôh. Nyang jameun. Tanyoe pih mak jameun ubit-ubit, ubit lôn mantong na. Cok kayée garéh, garéh tanoh. Peue tagaréh tanoh? Meu'en reugot, meu'en pét-pét. Nyan duek mak i sampéng ureuëng-ureuëng tuha jameun geuhôi tanyoe, jak mita ngon TV hana. TV itam. Jak duek ini ureuëng tuha. Oh, taduek inan geupeugah haba jameun. Geupeugah haba Nabi Sulaiman. Geupeugah haba Nabi Ibrahim. Malam teungoh geupeugah ceurita Nabi Yusuf. Nyan geuceurita teuntang Nabi Ayub. Nyan na malam-malam teungoh dong geupeugah, nyoe malam teungoh bék tuwoe kajak, bék kapré, malam teungoh ceurita peulanok. Geupeugah bah peulanok peucé. Malam teungoh lom geuceurita lom puasa, ceurita ulat ngon Daud. Oh, Teungku, nyan watée nyan Teungku meumusi that, nyang na lagu Asia Jamil. Alamat hari condong berlalu. Pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe samsé i laôt, jéh gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayée, jéh gohlom layée laén ka muda. Peue lagu Asia Jamil. Inoe hana barang lé deungoe. Ho lagu nyoe deungoe Dewi Bersih. Ho lagu nyoe deungoe Ayu Ting Ting. Ho lagu nyoe Syahrini. Maju, mundur, cantik. Uroe nyoe memang lagée nyan deungoe dua. Lagu-lagu, lagu uroe nyoe dum deungoe dua. Jameun meu-TV dan dudoe jak bagi TV lam madrasah. Nyan thon-thon 70 watée, jak jok TV, TV itam putéh. Nyan TV itam putéh nyan memang ureuëng itam putéh, ureuëng putéh pih itam. Nyan siaran TV poh 10 yub, poh 10 watée kai TV iték meulang. Hana siaran. Até trok watée dung, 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 kotak warta berita Irak Iran. Tangieng TV deungoe dua. Ijok bak keuchik deungoe. Nyan peumiyueb gak deungoe keuchik, hana gak deungoe keuchik, TV nyang meureumpok. Payah meungoh ngon keuchik, até trok bak keudè, pak keuchik, bèk geuteumé bayu ié keudroe, bayu ié tanyong. Nyan bah mak meutuah, ilôn jameun na teuingat mak. Nyan ata jameun deungoe. Na saboh filem, bak TV jameun. Nan filem, filem chip. Filem chip deungoe nyang meu'en polisi. Iteubiet ju polisi, filem chip deungoe dua. Oma ju mata teumeukleb dan deungoe dua. Ada jih bèk gadoh-gadoh. Nyan bang galak tu, filem chip. Deuh filem mak filem chip. Tapi jinoe hana lé filem, iboh filem tinggai chip. Filem hana lé tinggai chip. Nyoe mak nyang sayang tu. Nyang keujeuet mak uroe nyoe jaga akhlak aneuk. Nyoe gampông nyoe jangan apa nyang tapeugah, Mak Muda. Gampông nyoe jika bereh-bereh Nabi Allah. Gampông nyoe cukup lagak, Mak Muda, akhlak droe muka-muka putéh, keunong wudu mandum deungoe dua. Meuri keudeh, nyoe tanda-tanda na tho syeuruga mandum nyang na ibadat. Makan boleh apa saja, tapi minumannya tetap Aqua. Nyan lôn peugah jameun. Teuma jinoe teungku peue takisah bak jameun. Oma jameun ureuëng geupajoh bu lam situ, geujép ié lam bru, silai tangeng geuleupah, rem tapa, kring-kring gura jameun. Teuma teungku ilôn pingan ka geuleublok lé Abu kuboh padum tu. Hai kon ya bah. Nyang penting mak meutuwah, ata-ata jameun bék tuwoe tu. Peukateun ureuëng jameun mak meutuwah nyan ilmu. Walaupun lagu Asiah Jamin, masa nyan mak nyang meulagu-meulagu P. Ramlee, Asiah Jamin, Rhoma Irama, kita lôn harap hi saboh-saboh. Ya, nyang jinoe ka laén lom tu. मौका मिलेगा तो हम बता देंगे, तुम कितना प्यार करते हैं सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे, तुम कितना प्यार करते हैं सनम, बड़े वफा भी तो कर ले यकीन, आपस जाने बाहर, सच्ची मोहब्बत का हो आपस जाने बाहर। मैं भी गया, मैं भी रहा, मैं प्यार करो कितना, मौका मिलेगा तो हम बता देंगे, तुम कितना प्यार करती है सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे, तुम कितना प्यार करती है सनम। Kata nyang ku sama, sama kurang. Tapi mak meutuwah nyan takisah keu contoh. Nyang keujeuet lam gampông nyoe mak meutuwah, memang meunyoe neupeugah göt mandum hana patéh. Meusti mana peugah gampông nyoe teungku kamoe göt mandum. Hana sapeue pih gampông nyoe cukôp bèk. Hi hana. Sapeue hana. Seumayang pih hana. Tapi hana. Gampông nyang mak meuring göt. Meunyoe meunan peue gampông nyoe tanda akhlak ka göt. Meunyoe gampông göt akhlak teungku hana yo teuh. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng göt akhlak teungku ho tajak mulia. Nyan droen mak meurumpok lakoe lagèe lakoe gampông nyoe, lakoe göt akhlak. Nyan teugoe lakoe, droen suami ateueh neuwoe rumoh, meurumpok peurumoh, peurumoh göt akhlak, ateueh neuwoe rumoh. Hana neupo sapeue, ata that jih neupo, hana yo. Dibeudôh neuwoe, hana neupo sapeue. Meukalon lé bunda, pat ka goe ayah, tapi hana neupo sapeue, ata that neupo. Hana yo teuma. Kata ureuëng, bunda, buka pintu. Bukan woe ka hana neupo sapeue, hana raseuki uroe nyoe. Beutôi bunda ayah, raseuki nyan ka geuatô lé Allah, hana geubi geutanyoe sabe. Meunyoe geubi nyoe sabe sombong teuh, ayah hana peue-peue ayah. Raseuki nyan na uroe nyoe, hana uroe nyoe na singoh. Paki hana péng meusineuk, hana péng ka hana keudeh ayah, hana péng lam keudroe na lam keu paki. Hai nyang péng keunan lé bak bank dum péng, walaupun kon péng tanyoe, nyang péng keunan lé, tapi meungkot hana tabloe paki, hana eungkot ka hana keudeh. Uroe nyoe ngon gamang eungkot tapajoh bu. Nyan, na kalon meunyoe göt akhlak, ngon gamang eungkot mangat bu. Takheun bak, paki teuma hana neupo sapeue, hana peue-peue ayah. Ika meunoe na sidom, ilôn bak ma peukon jra, meukok ngon droen meuteuma jra. Kata saja buka. Meunan ka seb bala nyan, tapi hampir meuteuma jra beliau. Buka aku meunan ika meunoe na sidom, hana peue-peue, hana peue ada. Ayah, lôn preh, droen bunoe lôn ngieng keunoe lôn ngieng keudeh, hana neuwoe-woe. Tapi lôn ka keuh lagèe na droe ju, lôn ék ju, lôn peugöt peue-peue nyang jeuet ju ayah. Keunoe keuneuk jak, geucok bak jaroe suami geumat. Niki geubuka tangieng ayah, neukeunoe, peue doa takheun, Sim Salabin abra kadabra. Bra kadabra. Peunoh ateueh mai. Lam Cupé na tho, lam Beulangong na tho, lam Capah na tho. Trok bak lam Capah na tho. Tangieng lam Beulangong ijo kuah. Mublek-blek di mata. Keu lé peurumoh ayah, peue neungieng teuga that ho teuntèe. Oh, kalon Beulangong teuga ijo, peue kuah, peue giok, meunduek dalam peue. Ayah, bèk beungèh-beungèh na, Bu. Nyan lam ijo nyan kan, ong geureunong na deungon saboh Beulangong. Hah, ong geureunong ada buah maté tu, buah maté. Tameng bak, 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 piôh teuga tu. Ayah, hana buku ayah. Uroe nyoe tapajoh bu ngon ong geureunong kon jeuet. Hei mak, meunyoe göt akhlak peurumoh tu bèk lé ong geureunong tu, lheueh agak keujaweueb mangat. Nyang keuji meunyoe meurumpok peurumoh nyang göt akhlak tu, walaupun taduek lam roh, gubuk tua di ujung desa, itulah tempat tinggalku. Anak seorang rakyat jelata yang tak berayah, tak beribu. Gubuk tua rumah di ujung desa, hanyalah itu milikku, peninggalan dari pewarisan almarhum ayah dan ibu. Walaupun simantang kuneng, luweue kuneng ija that bangka, tapi lam rumoh tangga, baiti jannati, rumahku syurgaku. Nyang keu jeuet Teungku agam nyang meurumpok peurumoh lagèe ureueng inong gampông nyoe Teungku, meunyoe gohlom maté bèk lé tanong-tanong. Hai bunoe beutôi, bèk gohlom maté kan tanong. Neupreh lé, ka meuninggai nyan, neupreh tanong. Hai mak, nyoe lagèe nyan akhlak droen cukôp seunang até di meucen-cen lagèe nyan. Nyoe kon até meurumpok peurumoh, hana jiwoe rumoh. Idai bak beudôh. Ha, cit ko. Kiwoe. Aku apa pun. Idan ka jeuet ka parah, hina mita agam payoh, ipa ateueh, meh payoh bai. Mi goreng, mi rebôh, boh salak, boh saub, roti martabak, roti go, tapak, boh saub, oh, bai. Nyan Teungku nyang lagèe nyan akhlak peurumoh Teungku. Ha? Batèe geuyok jipeuleumah aneuk awak tu. Peue hana gèt akhlak, tapi meunyoe gèt akhlak Teungku. Oh, nyang keu jeuet mak rumoh tangga nyang gèt akhlak, rumoh tangga nyan aman, rumoh tangga nyan beureusi. Nyang keu jeuet ureueng agam gèt, ureueng inong gèt, maka lahé lam donya nyoe mak meutuah Nabi keupeue? Biak sempurna akhlak tanyoe. Nyang keu jeuet Nabi is like of the sun, laksana matahari. Is like of the moon, laksana bulan. Is like of the flashlight, laksana senter. Brok Darkini, cahya Nabi Muhammad. Nyang keu jeuet bunoe keunan mak takheun seulaweuet. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habib, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Asyraqal badru alaina. Fakhtafat minhul buduru. Misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Muhammad mak lagèe mata uroe. Nyang keu jeuet Nabi jipujoe di seluruh makhluk. Kon manusia mantong pujoe Nabi. Ubena lat batat kayèe batèe, leumo kaméng manok asèe, ipujoe Nabi mak meutuah. Bandum mak seunang keu Nabi. Nabi mak umu 4 thon, tinggai bak rumoh Halimatus Sa'diyah. Dia main lam gunong. Inyoe biasa tamé aneuk dia main kan bak pasar malam. Sabab bak pasar malam. Sabab bak waterboom. Tapi Nabi mak, ubit Nabi umu 4 thon, dia main lam gunong. Iteubiet rimueng, iteubiet serigala. Hôi jak, jak com Nabi. Jak peumulia Nabi mak, jak sujud ukeue Nabi, jak peugöt bolot Nabi, tapi jih hana imè bu, hana soe ragu. Trok bak rimueng mak, jak com Nabi. Nyang keu jeuet, lam yakhtalif qattu taha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'ats lam fi madad zamani. Nabi hantom neumeulumpok malam uroe seulama-lama, meuseumangapa Nabi pih han sepanjang zaman siumu masa, minut dawabu falam tahruk wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismil hasani. Binatang kleuet hantom jiplueng. Jimeuteumong ngon Saidina, lala jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. I Nabi mak meusaboh jamoe hantom pernah idong bak tuboh Nabi nyoe. Hana payah kheun doa. Hana payah cok ubat. Ha? Amma ba'du meulingkok kreh, ureueng tuha éh, geukuim pha, geukuim pha, luki bintéh, ulèe bai, harung buha. Hai tamok, kepada jamoe, keunoe keuhok, peue kajak mita, kuto yuk, peudeh broh, lok that, peudeh mata. Ka mata nyoe, ka mata jih, peudeh mata droe tu. Cu keuleumok, cok keuleumok ujong. I Nabi mak jamoe hana idong bak tuboh Nabi. Idong banda bawah bluh ka saboh. Lalang geulinyueng tilo jamoe. I Nabi mak lagèe mata uroe. Nyang keu jeuet geutamsilkan Nabi mak lagèe mata uroe. Pakon lagèe mata uroe? Di langit ada matahari, Bersinar menerangi bumi, cahayanya yang tajam menembus kegelapan, menerangi seluruh alam. Di bumi ada para nabi, utusan Rabbul Izzati, membawa kebenaran, menghancur kezaliman, petunjuk jalan keselamatan. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, rahmat bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Di langit ada matahari. I langét mak na mata uroe. Neukalon mak até sente di mata uroe, cukôp rayeuk manfaat teungku. 3 minggu hana teubiet mata uroe, bandum-bandum tanyoe susah mak. Pakon susah, padé hana pat tadé. Tahôi bri padé keunoe kajak lé, ka top padé dum ka. Ikeu lah bri padé, na deh hana, hana jan ku, jeuet keu lheueh mandum tu. Meunan cit Nabi mak meutuah. Lagèe mata uroe, rumoh mak meunyoe hana teubiet mata uroe, rata rumoh bèe phom, peujeuet keu phom sampai kolor hana madé. Rok hana gèt thok. Meunyoe meunan pun iteubiet mata uroe mak neukalon aneuk muda, lam meunasah rumoh uroe. Aneuk muda mak sibuleuen ka hana rhah-rhah ija. Ka leupie ija. Icok jadèe bak beunteueng pageue meunasah. Enteuk malam ija cok lagèe bèe aneuk kacang teulheueh lom. Peue na mata uroe, mang keunan mata uroe. Teungam keudeh teungku. Oh, kalon padé nyoe gèt masak tadé mak meutuah. Jeuet keu breueh teungku meunan-meunan ka masak teungku. Meunyoe meunan pun Nabi lagèe mata uroe, nyoe keuh jeuet Nabi bercahaya. Nabi mah bak saboh malam. Siti Aisyah teungoh neucop-cop aneuk bajèe. Teungoh neucop-cop aneuk bajèe, le lampu, rhot jarom. Hana meuho lé. Rhot aneuk bajèe, hana meupat lé. Ho aneuk bajèe, ho jarom, hana geuteuho lé. Pakon ka seupôt le lampu. Tiba-tiba mak neujak Nabi. Neutamong. Ban neutamong Nabi, "Oma, nyoe pat lagoe aneuk bajèe, nyoe pat lagoe jarom." Deuh jarom. Geucok jarom lé Siti Aisyah, geucok aneuk bajèe, geucok lom mak meutuah. Nyan peue? Nabi mak lam seupôt geujak peungeuh. Itanyoe lam peungeuh taduek seupôt. Nyang keujeuet malam nyoe mak meutuah, taperingati Maulid Nabi. Peue hikmah? Hikmah geutanyoe mak lam donya nyoe beugöt akhlak. Nyoe akhlak ka göt ka beureh. Aneuk muda ka göt akhlak, ureueng inong ka göt akhlak, ureueng agam ka göt akhlak. Nyan ka beureh teungku, hana peue tapeuhebat droe, hana ayu tanyoe. Hana hebat tanyoe mak meutuah. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampoe gabuk tatobat hana. Beudôh-beudôh mari tabeudôh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang beudôh taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, barang ka ho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre jawang lam tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak APBD umong ngon lampôh. Taék u glé, takoh ié geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawé. Hana guna teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Keumah maru. Hana peue teupeujeuet droe. Niji tinyok jaroe sigoe nyang hana maté. Hana maté teungku, bandum-bandum tanyoe maté. Trok bak bui maté. Asèe maté, di bui ma meutuah. Na nyang deungoe teungku, asèe lé bui maté, bui-bui maté, ureueng-ureueng maté. Hai ma hana peue teuma baroe, Fir'aun, tangoh putai. Karun, tangoh lih. Eh? Marilyn Monroe, bintang seks Amerika, maté. Tolong. Bruce Lee, maté. Michael Jackson, maté. Tolong. Nike Ardila, penyanyi Indonesia, maté. Tolong, Julia Perez, maté. Divya Bharati, bintang film India, cukup lagak, mak ureueng lông-lông galak. Jih-jih maté. Tolong maté, Rishi Kapoor. Film Rishi Kapoor tu, cukup lagak lagu, maté. Masai to nai. मगर हंसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई। Islam tetap tinggi. Tinggi ini dua ni. प्यार क्या नाम मैंने सुना था, मगर प्यार क्या है ये मुझको नहीं थी खबर। प्यार क्या नाम मैंने सुना था, मगर प्यार क्या है ये मुझको नहीं थी खबर। मैं तो उलझा रहा आज जलों की प्यार, दोस्तों मैं रहा दुश्मनों की प्यार। मैं दुश्मन तो नहीं मगर हंसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई। Islam tetap tinggi, Tuhan janji, walau dihasut didengki, Allah lindungi. Masai to nai maté mandum nunggu. Meunyoe meunan hana peue tapeuhebat droe, nyang keujeuet malam nyoe mak meutuah, peuramal. Mita amal, kuota tamita amal. Lagèe malam nyoe mak neupeugah Maulud Nabi, neudong bunoe, neukheun salawat keu Nabi. Nyan bandum-bandum nyan mak ibadah nyang cukup meuhai hareuga. Nyang keujeuet jeuet keu umat Muhammad mak meutuah cukup jai pahala. Pahala meurumpok syafaat Nabi. Nabi mak singoh bak binéh céng geuduek. Ubena nabi-nabi mak uroe akhirat hana geukeumiet céng, tapi Nabi Muhammad geukeumiet céng. Geuduek binéh céng. Di malaikat tahu, "Peue Muhammad nyoe ka iduek binéh céng, peue na masalah?" Rupa-rupanya mak Nabi geukalon ateueh céng. Watèe geutimang amalan umat Muhammad lé malaikat mak, céng blah wie geupasoe keujahatan, ôn blah uneuen geupasoe keubaikan lagèe céng meuh. Han gèt peunoh mak keubaikan, mantong ibeudôh blah wie, geutamah lé Nabi seurupan Nabi, geupeuduek seurupan Nabi blah uneuen. Ka timang, tamong syeuruga. Geupeuduek lé lom, han gèt timang seurupan, han gèt timang mak. Ôn céng blah uneuen, mantong ibeudôh blah wie, geucok boh meusabah Nabi mak geupeuduek, ka timang, tamong syeuruga. Giliran mak geutimang amalan aneuk muda gampông Karieng. Ibeudôh ôn céng blah wie. Hana gèt ibeudôh blah uneuen, geucok seurupan Nabi geupeuduek blah uneuen bak céng ôn blah uneuen. Han gèt ibeudôh mak, nabi-nabi geuék ateueh céng. Ka timang, tamong syeuruga, meungadu malaikat bak Allah, "Ya Allah, peue ka that gawat Muhammad nyoe? Pakon meunan? Nyoe ngon gara-gara Muhammad nyoe, aneuk muda gampông Karieng, hak droe han jeuet tapeutamong syeuruga, tapi ka ipeuduek seurupan Muhammad, ngon seurupan han gèt ibeudôh ôn céng, ék Muhammad ateueh céng, ka payah tapeutamong syeuruga." Masya Allah, geupeugah lé Allah, "Nyan cok." Nyang uroe nyoe, peue nyang jipeugah lé Muhammad bèk tham-tham. Nyang keu jeuet mak Nabi Muhammad mak, geubi mak keu nyoe saboh nilai nyang cukup harga. Peue ata rayeuk mak? Nah, syafaah, nah, syafaah Nabi. Nyang keu jeuet mak jeuet umat Muhammad bak malam nyang mulia nyoe. Tameulakèe bak Allah mak sabe-sabe bèk bosan-bosan cinta keu Nabi. Hai mak, jeuet keu umat Muhammad mak cukup jai keulebihan. Teuh keulebihan. Na mak peuet boh keulebihan nyang cukup luar biasa. Mak, bak saboh malam Nabi neukheun bak Siti Aisyah, "Aisyah, peue na ya Rasulullah, malam nyoe lôn amanah bak gata bèk ilèe taéh malam nyoe. Meunyoe gohlom gata takeureuja peuet peukara." Teuh peuet. Nyang peurtama bèk ilèe taéh ilèe. Nyang peurtama peue, takhatam Quran ilèe teungoh. Ka saboh. Nyang keudua, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Nyang keulhèe, tajadikan mukmin muslimin nyang rida kepada gata bandum. Dan nyang keupeuet, taéh haji sigoe, taumrah sigoe baru jeuet taéh. Nyan baru jeuet taéh. Geuklik Siti Aisyah. Keupeue taklik? Ya Rasulullah, meunyoe peuet peukara nyan han ék, bèk ilèe peuet, saboh han ék takeureuja. Nabi neukheun ék, ban peuet ék takeureuja. Watèe 5 minit. Nyang peurtama, roh gohlom gata taéh, takhatam Quran sigoe. Artinya, takheun qul huwallahu ahad lhèe goe. Nyan saban mak lagèe ka neukhatam Quran. Masya Allah, teungku meutuah. Lhèe goe mak neukheun qul huwallahu ahad lagèe neukhatam Quran. Al-Quran, oh, kalamullah. Al-Quran huwa kitabu kalamullah, yaqra'ul ummatul muslimina wal muslimatu lailan wa naharan. Al-Quran, oh, kalamullah. Lhèe goe mak neukheun qul hu, lagèe neukhatam Quran ka saboh. Nyang keudua, roh gohlom gata taéh, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Artinya, takheun sigoe seulaweuet keu lôn. Ya Muhaiminu ya Salam, ya Muhaiminu ya Salam, ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wali ummil mu'minin. Sigoe mak neukheun seulaweuet, lagèe ka neukheun mak cukup jai ka seulaweuet, sehingga meurumpok syafaat Nabi. Nyang keulhèe, tajadikan mukmin muslimin nyang rida kepada gata bandum, sesama mukmin mak neumeugöt-göt. Watèe neujak bak ureueng maté beuna doa mak, bèk meudoa jak bak ureueng maté hanjeuet. Dah doa, "Sabbatakallahu biqauli sabit, yusabbitullahu alladzina amanu biqauli sabit." Arti kata lam keumum beuka, nyoe almarhumah nyang ka balah keu nyoe ureueng jroh, jroh, jroh. Keupeue meunan sahôt? Mangat geubi jroh lé Allah. Maté droe mak tengok, kita nyang lom keumum, jroh, jroh. Nyang keujeuet mak mukmin muslimin nyoe mak teupông doa, nyoe keuh mak doa nyang han jeuet han beuna tameudoa. Bèk lé tameupake-pake mak meutuah, bèk lé tameujoh-joh. Bèk ngon gara-gara péng BLT ka dawa, bèk ngon gara-gara péng bansos ka dawa. Beudawa keudeh, nyang penting dawa demi untuk teucintai kepada agama. Mandum-mandum mak tanyoe beuna keusimpulan pun lagèe nyoe, meulasah cukôp lagak, meulasah cukôp indah. Aneuk muda jak beuet, aneuk muda jak beuteupat sigoe 20. Jak meurunoe doa-doa manoe. Nyoe mak nyang leubeh göt, nyang keujeuet mak meutuah, nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet, nyoe gohlom gata taéh, taéh haji sigoe, taumrah sigoe. Artinya, takheun sigoe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan saban lagèe ka taéh haji dan ka taumrah. Masya Allah, teungku meutuah. Umat Muhammad mak meutuah. Watèe 5 minit, haji meurumpok ék, umrah meuteumé peubuet, Quran meuteumé khatam, keu Nabi meuteumé seulaweuet. Trok beudoa mukmin muslimin meuteumé kheun. Nyang keujeuet mulai malam nyoe, bismillah, kapai nyang tajam, peulayaran lautan raya, pisang keu layeue, iman keu tiang, ngon teujimeurang nanggroe Palbaka, syahadat keu kapai, seumbahyang keu asoe, peukong peumuda peulayeue beutra, rukon lhèe blah keu taloe saôh, sifeuet 20 keu labang roda, geucok teureupông deungon ceureumen, ngon lolo angén seulatan daya, kapai beusarat beupeunoh asoe, jinoe tawoe nanggroe Palbaka, teulah sithon ureueng meugoe, teulah siuroe di pawang rusa, takalon padé asèe gob kuwoe, tangieng bak jaroe tijik si rusa, bèk brat gaki, bèk brat jaroe, yoh tapuwoe nyang tan tamita, udép lam donya beuna dua soe, rot teubeutôi ibadah beuna, nyoe na meunan sagai han rugoe, udép geutanyoe di dalam donya, cit teuma na uroe dudoe, watèe tawoe nanggroe Palbaka, nanggroe Palbaka sangat that jiôh, Meulinteng Arohong ngon Laôt Raya, Tangkok Kalbaka sangat that jarak. Meulinteng Sawak peuet panca indra, Tangkok Kalbaka rakyat meukato, hana meusidroe nyang rumoh muka, Tangkok Kalbaka ramé meusak-sak, irôh rakyat bagoe ie raya, Tangkok Kalbaka nafsi-nafsi, hana peue tauji, hana soe bela, geutan amal di dunia ini, pasti nanti masok neuraka. Nyang keu jih mak meutuwah, hana peue tapeuharab bak aneuk teungku meutuwah. Nyoe aneuk-aneuk muda uroe nyoe teungku meutuwah, bèk ilèe aneuk bantu tanyoe, meukeudroe nyang glak. Tapi tameulakèe bak Allah mak aneuk droe, joh-joh mak. Neukalon mak, oh no hak hana neupiôh lom peugah haba. Droe keuh hana neuwoe teungku meutuwah. Oh mandum-mandum mak hana geuwoe. Nyan peue tanda mak, mari bertobat kepada Allah. Taat batén. Na siplôh peue ulôn bayan, yakni sifeuet peurangé gata keupujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até. Saat tatobat ngon lé syarat ngon ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Nyang keudua, meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhèe janji hari wang lé seulama umu. Peue na tacok, doa tagob, pulang mandum, lakèe meu'ah, meunyoe han ék tabayeue yum. Nyan ban mak konsep tanyoe Allah. Nyoe ka lagèe nyan dukung dah. Nyoe ban bandum geubri lé Allah saboh teumpat nyang namanya syurga. Nyang keu jeuet mak syurga nyoe teungku hai tabloe mak meutuah. Ngon peue tan tabloe syurga teungku. Meusu bina malam mak geupeu-udép 1000 thon hai tabloe syurga. Ngon peue cit tabloe? Deungon kasih sayang Allah. Ka sayang deungon Allah, ka sayang daripada agama Allah, ka sayang deungon Nabi mak meutuah. "Man ahabbani faqad ma'i fil jannah." Sibarang kasoe cinta keu lôn peugah Nabi, ureueng nyan mantong sapat-sapat duek-duek ngon lôn lam syurga. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, ban bandum tanyoe mak beutamong syurga. Droe beutamong syurga, lôn beutamong syurga. Teukeudi hana tamong mandum, talakèe bak Allah, tamong ngon lôn tuan mantong. Nyang meutulông bandum beutamong mak, droe beutamong, lôn beutamong, ka tamong mandum, adak jeuet lakèe lôn tamong phon, droe tamong likot nyan. Nyang peunteng mak tamong, ka tamong mak meutuah, bahagia tamong meutuah. Nyang keu jeuet ngon peue tabloe, nyang keu jeuet amalan mak umat Muhammad. Cukup mudah mak, cukup gampang tamita syurga teungku. Langkah mak neubeuet jak deungoe dakwah, saboh langkah neubeuet geukira 10, dua geukira 20, lhèe geukira 30 mak. Yudha'ifu liman yasha. Nyang keu jeuet umat Muhammad mak, geugana-gana pahala mak. Ma lam yugharghir, geutueng tobat lé Allah mak meutuah. Nyoe gohlom nafah bak tenggorokan, mantong geutueng tobat lé Allah nyang keu jeuet. Ilahi tammim ni'ma alaina wa wafiqna li syukrika ma baqina. Ya Ilahi, syurga Firdausi keu lôn tan ahli, seubab le desya nyang lôn peubuet malam dan hari, seubab le desya nyang lôn peubuet malam dan hari. Teutapi lôn hai lôn teun apui jahili, seubab that seu-uem ngon meutamah tutong seukali, seubab that seu-uem ngon meutamah tutong seukali. Hai tateun mak apui neuraka, fahabli taubatan waghfir dzunubi. Neubi ya Allah keu lôn beuék lôn tobat ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah. Insya Allah mak meunyoe ka geupeuampon desya, udép nyoe mak bahagia lam donya maupun di akhirat. Nyang keu jeuet udép nyoe mak peujuangan, peujuangan dan doa, peujuangan tanpa doa sombong, doa tanpa peujuangan omong kosong. Leueng jaroe mantong na, malam singoh lôn bireuen, malam sa u tuha lanjut. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka fa'fu anna. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awwala wa akhira wa zahira wa batina wa qawla wa fi'la wa ibadatan wa amalan salihan wa ada. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. اللهم أنزل الرحمة والبركة إلينا وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اختم آجالنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Nyang keumah lagèe 2 jeuem, lôn meusyukoe hai, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, lôn meujadi mantong acara, ada jih malam nyoe mak beuna manfaat kepada geutanyoe nyoe keuh. Terima kasih atas segala perhatian, neupeumeu'ah meunyoe kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.